Nos ta celebrando 15 aña cu Centro Famia Piedra Plata existi. Cu nan ta duna eigenlijk lo por tur cos. Bo tin traimerdia, nan ta yuda cu huiswerk, nos tin les di teatro, les di baile, les di cosemento, les di musica. Dus eigenlijk bo por bisa casi tur cos, tur elementonan bo por haya nan akinan. Y e cos mas bunita ta cu nos tin di mucha pa hende grandi. Y anochi nos a haci algo di un mercado di Pasco, anto combinacion di e logro cu nos tabata tin cu nos alumnonan, cu nos a skirbi un obra y en combinacion cu Cristina, cu ta esun cu a duna e docente di baile, ami docente di teatro, nos a combina un obra pa asina deleita e publico y pa nan wak tambe nos trabou. E participacion tabata fenomenal, mi mes no a spera esey, dus si nan bo ta wak cu toch bo tin apoyo di nos pueblo, pero e pueblo di Piedra Plat, nos ta mas feliz cu esey. Tabata un actividad fantastico, tabata un fusion di teatro cu dansa y mi point tabata pa nos haci un presentacion di baile multicultural, dor cu semper nos ta bisa nos ta un isla multicultural. Esey tabata mi enfoke y mi ta super satisfecho cu nos a logra locual nos tabata kier. Fusiona ritmonan latino cu ritmonan di Aruba. Mi ta manera mi mes a keda manera wow, ora mi a yega, tur hende, tur e comunidad a bin support nos, esey ta hopi importante. Paso awe berdad Aruba tin hopi actividad y nan a kies pa bin wak nos, esey ta mi ta hopi gradeci cu tur hende cu a bin. Hopi lunas, hopi trabou, ami mes a bisa mi no kier tende mas e canticanan cu mi a traina. Mi ta soña cu nan, pero en berdad e resultado tabata fantastico. Mi ta hopi gradeci pa tur mi dancers. Lo que yo hice durante todos los meses fue enseñarle a las niñas y también a las adultas, a las personas que vinieron a las lecciones de costura, cómo hacer un patrón, a cómo confeccionar su ropa y sí, cómo llevar lo que tenían en la cabeza para hacer, llevarlo a la realidad, pues, de cómo hacer su propia ropa. Todo lo hicieron las niñas pintaron sus propios vestidos y con la ayuda de los niños de pintura, ellos hicieron todo lo que es la parte de arte en el vestido.